Yeah, yeah, as you can see, yeah, in the water Masingita Mall, as you can see, Lan, yeah, that can a vlog, as you can see, what a topic, yeah, and choose under because in one some new developments, at this area side, go on the this side, as you can see, look in a so short combo some new developments. Yeah, so vlog and I famba hit that line and stuff like that. Yeah, so of course got after that kilo like Ben Mangam yeah, and Mr. Post there link out got the gatly nungona shigaza sama 2K in overall I think enough classify yeah in that manner in overall. So first of all, as an intro, it's not a secret. It's not a secret. So kuna some changes. Logo recurring take our music. I should wanna look say we check vele. A new category. I should want about Bluetooth. You got buy sound. She got some 2K. Good look. She wanna find a share. So that sound. Swi komba se ku va ku ri yona nga swi lata as an intro swi komba ku ri yona leyi nga ta fika yi teka yena xiave in overall. I think hi nga yi hlamusela that way. Swi komba na ku yona yi nga hetelelaku at this pace sound leya xigaza xa ma 2K ku va ku ri yona yi hetelelaku yi va yi tekini ndhawu la xigazeni in overall no vula ka ha ri intro mara ni vona na ku yona yi nga hetelelaku ka nkarhi wa sweswi yi tekini ndhawu. So loko swi te tano ne ya ku na hongo hi fike hi twisa swin'wana guys, fike hi twisa swin'wana hi music nkarhi wun'wana it does happen ku ri ti-categories tin'wana ti hetelela ti va ti nga ri dominant. A ni hoxona ku Mr. Post and Ben Mayengani i vanhu lava va chayaku i ndzumba hinkwenu na swi tivi va ba ndzumba mara loko hi languta swi tikombe na ku vo Bliss Boy hi ta tlhe fika ngoka hense ku va ku ri aka ka title swi tikomba va ri ku tekini. So swilo leswi fike hi swi reflecta ku na comment yin'wana nga hi hlamula in relation to this hansi video leyi ni ri ku yi endleni. Guys, phela mi swi tsundzuka before 2010 and 11 la a ku dominate vo Dr. Thomas Chauke that type of sound. Loko hi hleketa kahle yona a yi ri na an impact in a way yona I dominated like everyone loko munhu a kula a ha ri ntsanana a swi tiva ku i boya ku va a kha a ba that sound, i boya ku va a kha a ba that sound because yona a yi ri karhi yi dominate and stuff like that. A hi vona mhaka leyo. So leya swi endlisa so yeah the new developments as ni nga mi byela na Goldward again se yi kona la n'we mi lava ku swa ti-parts lawo se yi develope yi le ku hluvukeni swinene. Loko la ti-parts wadi ta xava kwalaho a swa ha bohi i famba vo Thoyando and stuff like that. Wadi ta xava kwala swa ti-hardware it's given but yeah hi le Goldward gan ta tlhela mi komba na yin'wana development ku hala kona hi ya kona hala mahlweni. So as I'm saying it does happen minkarhi yin'wana hi ku loko na ha hlamusela Dr. Thomas Chauke hi yona a yi dominate until ku ze ku fika ku nghena mani Ben Mayengani hi ti-Babel. Haswo so loko Ben Mayengani a fika a nghena la hi ti-Babel ku ve na a huge conflict mi nga ma hleketa because se Ben Mayengani la a challenge music lowu ntolovelo na vanhu lava va ri kona generation leyi a yi ri kona ya ma 90s and 80s and 60s and so forth a va twa ku ri vona music wa straight. So loko Ben Mayengani a nghena la a hamba chingeriwa ku onha music mi nga ma hleketa hinkwenu na swi hleketa because mina ni wele ka generation leyi yi nga ni ku yi kule in a way loko Ben Mayengani ni vula ku se ni loko ni mature sort of ku Ben Mayengani hi yena a ri karhi a dominate in some way. So ni fike ni shifta na side ra hala kun'wana u fambe tlumbiwa khevele a ni yi tshembi mayikona na mhaka leyo. So loko hi mature a ku bawa vo ti-Babel so a va ku wa rhuketela even then mi kuma ku generation leya ya youth ya nkarhi luwa
mavona youth liya hi nga kula that period yi vhete yi adopta that music ku va ku ri wona lowu vona va wu twa ku ri modern ma yi kuma va fika va wu teka va wu twa ku ri wona wu ri modern hi leswi a swi ndlisa swona hina master team music loyi nga fika wu teke ku hayi lowu wu nga modern ni twisanyana wona crossanyana endhawu leyi it's too dangerous ma yi vona n'wina ku hayi kheve leyi yi dangerous swinene ma yi twisa yena mhaka leyi hi leswi a swi fike swi endla swona and stuff like that so a ko wa ti-changes mi kuma ku it's not like Dr. Thomas Chauke a va nga ha bi swona a va ba tona bad a mi yo kuma ku se vo mahengani swi wo nghena mi the music lowu dominate wa Ndzumba mfumo wa Limpopo Poison mi swi vona ku ya vule ku tekeleka ti-awards music luwa Nkatarasi wa fa laha wu eventually wu nga fa in other words I mean like yo no vula ku loko sweswo ve khe langutisa generally I mean like vo tala hi va hi anticipate ku maybe Dr. Thomas Chauke yi nga humesa music because he's a legend ma yi twisa yena ka that category mi kuma ku leswi hi va ku hi anticipate swona vo tala ma yi twisa yena mhaka leyi so hi leswi ku na xigaza xa ma 2K there is something nga fika ni xi realize nyana ngopfungopfu hi side ri hala ka Bliss Boy ya misa loyi rivengo leri nga ku ri kumini and na ti big fans ta Benny Menga ni ti vonini hayi ti big fans ta Benny Menga ni ti vonini na tona swi ti komba ti ri against swinene Bliss Boy ku a nga ndli swona a nga yimbeli swona so sweswo a ni tivi but I'm just trying to say ku at times it happens mi kuma ku line yaliya aka ku yi tekeni liya ku vheta ku hetela ku ve ku ri yona leyi hetela yi dominatini ma yi twisa yena mhaka leyi because loko khi hi languta music lowu hala ka Ndzumba yo khomi vo Benny Menga na vo Mr Post na vo Shonge Rangani there are few people lava nga wu khoma music luwa so murogo lowu sukela hala phela wu ze wu famba wu ya hala molweni kheveleni yi nyangatsa ngopfu leyi dangerous ngopfu too dangerous ma yi twisa yena mhaka leyi so ko va ti-changes ka nkarhi wa sweswi so minkarhi yin'wana ti-changes swa ndla ti fika ti va reinforced in a way yo ti vheta ti dominate ti-changes letiya ku fana na Benny Menga loko a nghena hi Ndzumba nkarhi luwa that change yi fike yi va reinforced ivi Ndzumba yi nghena yi ba tigita sweswo swa ha ri siku ku ta ba risimu ra gita i yingiseriwa that is to tala ti ve ti suka ka tigita hambi vo tatana yena ni Oscar Makamu swi na vohe va suka ka gita va swi vona like gita na ku na a ya handli ngopfu swona hi timhaka ta sweswiya ma yi twisa yena mhaka leyi so sweswi ku na a new challenge ku nga sound ya xigaza xa ma 2K so sound ya xigaza xa ma 2K yi kula na ma 2000 ma yi twisisa it's more like minkarhi yaleya Benny Menga so ku va ku na a new generation sweswi leyi mi kuma ku yi kula hi that sound wena ku mi komba ti-flat tin'wana ti nga ku akiweni se ni tirhisi ndlela mi kuma ku hi le khevele ma yi njhani hayi danger ku hale ti le henhla vi chiki nghena hansi tlhe ya henhla it's very very dangerous yi la munhu a khome steering wheel swi tiya loyi nga khomangi swi tiya xa xupuka so swi nga ku xupukela wa kuma xupukini so hi leswi ndlisaka xiswona you see so I understand loko zone no manyangatsi ni va voni va kha a nga yimbeleli nchumu but loyi khe languta tinambara mi kuma ku i va ri ku biha va ri ku biha na vo Black Myth mi kha mi swona ku ve le ku dominating because that music yi famba na moya ma 2K ma 2K mi kuma ku that music va twa swi kha swi famba na moya wa vona ku hi nkarhi wa sweswi hi nge swi vuli ku xi njhani but somehow wu va kha wu famba na moya wa so laha hi le ka Mayitiko laha funeral parlour or muchari loko kwale ku vona ku la ka left la so then ku na ti-new developments you see ku na ti-flat leti nga kona le ti nga akiwa le as you can see na ku ta xikolo kokwani I'm not really that sure but hi swona very student accommodation hi swona i ta xikolo ti-building leti mi ti vona ku le ti-building so loko a mi hi vona manje mi vona misolo i fambi kwini
emhlolo va tlhela va jika vanhu languta hongo yimini nga wrong ku ri ku va nga wrong va kha va famba henhla ka yona ka pavement. So hi le ti-building ta ko ta nyuwana as you can see. As you can see, so hi to ti-building ta nyuwana ta student accommodation ti nga akiwa, so developments ti le ku veni kona as you can see. Ti nga developments ka this area around this place. Ya kholo leyi fambe hi le xikarhi ka laye nansi vona ku i patu leri va ri way too dangerous. Movha lowu nga jika u va u kha u famba henhla xikarhi ka line street, so hikuva a kha anticipate ku timovha, so nkarhi wun'wana anticipate wa ku timovha hala kasi u le ku teni ivi ku fiwa ku ti fika tibanana. So yeah, as I'm saying yo development ya hina leyi a ka ha na netiyo na zumazuma hi ta nyuwa ti nga ku akiweni. Yeah, as I'm continuing vhele yeah, so mina general ni vona ku na need yo va zondiwa lawa ma 2K lama, a ku na need yo va ze va fika va zondiwini. Nkarhi wun'wana swo fika swi inana swo fika swi jika nkarhi wun'wana hi to swi so mi nga kuma ku kahlekahle loko hi kha hi languta va hetelela va hundzuke ti-legend like vo Benny Mayengani Mr Post. Swa ku ndhawu leswi a ya ha tirhi completely a yi pfale ku pfarile, so swa humelela mi kuma ku hetelele se va hundzuke ti-legend. Hayi mara se mi kuma ku na a new sound leyi nga kona, mi kuma ku na a new sound leyi mos hi loko a hi le ka tembelo what's happening or le masungulweni loko a ku ri koho muzika tembela ku na tiphuluphulu swa ti-result a swa ha tiyatiyanga. Guys loko languta ti-business swa ti-result mi nga swi langutisi i swilo leswi nga hansi, so unless hi lava ku endla money laundering hi ku tisa ka mina ni twi na ku a swa ha na mali swona ku ya minkarhi ya sweswiwa, ni twi na ku a swa ha na mali swona because this area khale because as I'm saying khale that this area a yi kha yi ba swinene. A ta lava ku bana kwala leswi ni mi byelaka swona, this road is very very dangerous. Leswi ni mi byelaka swona yeah, so swi ngo ho endla yes sound ya leva Bliss Boy nkarhi wun'wana maybe yi hetelela maybe yi hele mpfhukeni, but at the same time it does happen mi kuma ku vheta ku ri yona leyi dominataka the same way ndzumba leswi yi nga endlisa xiswona. Do you understand this perspective? Yeah, ni lava ku va mi zama ku va mi twisisa this perspective ku it does happen minkarhi yin'wana mi kuma ku this sound ku vheta ku va ku nghene yona, and ku va ku nghene yona it does not necessarily mean ku va yisa lawa se va fika va zondiwa ko va ti-changes. I understand sound ya vona xi swa hey mama hey baby hey dale hey byala ku yimbelo hi layini yin'we ntsena, but loyi kha hi cheka ti-streams online va va kha kuma ti-views to tala, which means i music leyi vanhu vo tala va va ri more interested ka wona compared to the other categories. Ma yi twisisa na mhaka leyiwa hi leswi endlisaka swona va va kha va humesa ti-single, loko va humesa single va vheta va meka sure ku va ku ri that single liya kona va meka sure ku va ku ri hi tin'we ivi ba swinene as opposed to ndzumba la mi kuma ku humesiwa an album ti va ti kha ti ba, but in terms of dominance ti va ti tele la ni twi na ku a ti fiki ti-dominata that way you see. So in overall swo fane swi amukeriwa ku music wa xigaza xa ma 2K wu yo nghena, so Mr Post na Benny Mayengani va endlisa ku yini a va continue hi ku twisa ka mina, a va continue hi line yaleyo ya vona va tirha hi matimba. Fan base yaleyi nga kona already yi ta yi kha yi va support, but it's very very clear ku ya hi nkarhi wa sweswiwa ma 2K hi vona va nga ta kha kuma more support na ti-streams, so hi nga va jeleze na streams ma swi vona ku these days vo va kuma ku ti-million easily, va kuma ti-million very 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 easy. It's because of that their support yi va yi ri easy, hi nga swi vula tano yi va yi ri easy hi ku i music lowu wu appeal-aka to the youth
as we speak sweswiwa ma hi twisana na mhaka leyi I think in overall kahlekahle si laha hi hetini a ni ngo baya na pause ni ta mi komba xikolo lexi nga la xi xa mi xi tivaka mara hi ni mi komba ku na developments and stuff like that ku hi hala ndzhaku even then yi ta hela video ha ho gonya guys ho gonya ma swi vula kha ti vuya njhani guys ni sapoteni guys ni sapoteni a swi simple swilo leswi va vo vlog ze va yi nghenini so le no endla because last vlog ni nga yi endla a airport ni vone yi kume nseketelo wa kahle so if this one yi kuma nseketelo we can continue mana issue endla ti-vlog but support yi very important because it's a lot of work compared to no tshama ka laptop ni edita you understand lani le ku fambeni ka hisa hala tlhelo there's energy involved and it's also a long distance tani swi mi swi vona so yeah hi ngo famba switsanana even then yi ta hela hi ta kuma xikolo lexa hina lexa la xa Ambach swi nga dumi ku yi Ambach college ya hina a na swi ho famba straight ya se khalenyana se hi kha hi famba se mara ha yi vona Ambach le hi to ku kombisa some new developments loko se hi khe hi nghena and stuff like that but hi xona from this angle so as you can see parliament leyi ka left no ri ku mi byeli yo hi leyi parliament koka swi simple ku nghena laha ndzeni laha ni ta no ti xavisa ni fike ni presenta na vito video kho yi nga teka nkarhi wolowo ku va yi endliwa as you can see yo parliament leyi nga la nchawu yi nga teka nkarhi wo leha ngopfu na ha lwa na yona but yona parliament ya hina le and stuff like that yeah kasi hi nga se fika Ambach ya kona what's happening Ambach ende leyi sukela laha a hi ri ku kwalaho or a hi ri xibedhlele swo ku xibedhlele ne ya swo ku xibedhlele swi ni bayizisa apologies ni vone darata leyi yi nghena kona so as you can see ku na some new improvements la ndzeni some new buildings leti nga la ni nge zi na ha fika ngopfu hala ya tin'wana hi letiwa so ku hava need yo munhu i ya college a joni hi khe hi na Giyani college nayo yi nga ku improve-weni as you can see so hi leyi yi le ku improve-weni mhaka yi kahle yaleyi ni vona ku nga ha ri ni yo na ha mositela ngopfu karhi hi video but yeah parliament yi le ka left then yeah college hi yale so hi leswo guys loko ri amukeza mi subscribe ni ta kombela mi tlika subscribe yeah hi leswo